Kada dia, mas i mas kliente ta usa RBC Digital Banking. Esaki ke men ku nos representantenan por focus riba ofresé bo konseho profesional. RBC por yuda mi apliká pa un fiansa pa mi renobá mi kas? Klaro! I fiansa di outo? RBC por yuda bo ku esei tambe. Ademas, risibí deskuento atraktivo riba interes. Dus ki ora bo kier pasa? Awor aki mes. Reimagine how you bank. Bishita rbc.com slash loansdc of rbc.com slash autoloansdc. Kondishonnan spesial ta aplikabel. Web Boneiru ta informá su klientenan ku trabou urgente mester tuma lugá na e ret di distribushon di koriente djadumingu ocho di sèptèmber di mitar di nuebe di mainta te ku mitar di dos di mèrdia. Relashoná ku e trabou aki, klientenan di web lo no tin koriente temporalmente na, parti di Kralendijk, parti di Kaya Pedro Luis Brion, parti di Kaya Lodewijk D. Gerharts, parti di Kaya Gobernador N. Debrot, parti di Kaya Grandi, Centrumgebied i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá denter di e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su disculpa pa cualkier inconveniencia. Boneriaanse Wegenbouwmaatschappij trahando pa komunidat ta manda un kaluroso pabien pa pueblo di Boneiru ku selebrashon di su dia. BWM ta kontentu di por forma parti dje komunidat aki. Pabien pueblo! Ban selebrá Dia di Boneiru ku hopi alegria! Y bon tarde, bon tarde, fans di Deporte Tur. Danki pa den sintonia di Mila 24.7 Bos di Bonaire. Aweta ki dia? Aweta djarason dia di tur kurason, 4 di september di aña 2019. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa bo ku nos tin di Bonaire Speech Foundation den nos programa. Nos bai kombersá ku nan djis aki rato riba e tremendo kara di garoshi ku ta bai tin djasabra awor. Wanta pa bo gosa. Mira ki ta kompetensianan fuerte ta bai tin djasabra awor entre Kòrsou i Boneiru. Ai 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 mi ta bisa bo. Mas deporte mi na 24.7. Ai mama, e selekshon di Boneiru a sali pa enfrentá British Virgin Islands. Nan a biaha awe pa Kòrsou i nos a topa nan na airport mas ku klaro. Djasaba awor ta Kòrsou kontra Haiti den Nations League den tremendo enkuentro Kòrsou versus Haiti mas ku klaro. Mas deporte bina 24.7 Neymar awa na wowo. A mira ku ekipo di Paris Saint Germain no a laga bai Barcelona di modi asi. Neymar tin un pa Paris Saint Germain mas ku klaro. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Bon skit bon bai nunka minda paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duru, sinta stret pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos ta waña pitin pam pum. Hey, un garosha pasa bai ta ken esei ta? Mi sa ta kesa ta tanta Lenny. Bala bala. I nos ta bek den un seshon di deporte. Bon apetit. Bo ta bai kome ora aki. Bon probecho. Pa bo ka kabi kome kaba mas su klaro. Pa tur esnan ku ta ban salud un bon ripashon. I si bo a siña awe pa bien bai bolo bin. Tur kos bon. Abri bo fecha ta ku ta djarason kaba. 4 di sèptèmber di aña 2019. Is nos ta den luna di òktober, novèmber i desèmber. Aña kaba un bia mas nos den ta 2020. Mas ku klaro. Nos hende di Bonaire Speech Foundation den nos programa nos ta bay conversando cu nan awe riba e tremendo carrera di garoshi cu ta bay tin djasabra awor. Ke men di reserva djasabra awor ke men di pa bo disfruta di e tremendo carrera cu ta bay tin. Ke men di nos ta liber djabierne, ta dia di Boneiru, djasabra, djadomingo te djaluna nos ta bay traha ke men di wanta pa bo gosa pasobra e fin di siman aki ta carga. Aki na Bonaire ku tur e motorcyclenan ku tin tambe ka bin fei Kòrsou, fei Aruba, esnan djaki nan mes, e Harley Davidsonnan ku ta pasa rònt Boneiru e fin di siman aki. Un bon tardi, bon bini serka nos den Deporte mi 94.7. Señores. Bon tardi Watty. Ey Bonaire Speed Foundation. E ta bon. E nomber ta bunito toch. E ta speed, e ta un speed. Pero pero e ta burnout. Burnout. Burnout Speed Foundation. Burnout Speed Foundation despues. Sí, ok. No no e ta bon e ta bon. E e nomber ta nechi. Ok. Nos amigo. Sí, un dia mas danki pa ricibi nos cerca bo. Sí. Ta un placer y un honor pa tey cerca boso akinan na e prestigioso emisora. Un feliz tardi, merdia tardi. Di mi parti tambe pa Boneiru kompletu. Anto nos te un bia mas kayente pa e di tres edishon. A fuego! A fuego! Encendido, encendido! Bo sa nomber? Ta pa hende sa ku ken nos ta papia. Si no, ami ta ami ta David Laufer, mi ta presidente di Burnout Speed Foundation, anto nos tin nos kolega tambe ku ta Monty, pero e tambe ta den organisashon, pero e ta parti e PR di nos na Kòrsou. Monty bia pasaba bin Bonaire mi ke mai e oriente de papia nan cuba ta saca carpata compadre Ese para bo ta di mai cosi ma ne mester ta. Si bo nan ta bin caba cu kippenvel enton mi ta pone double vel yori mi ta pone kippenvel riba kippenvel. Bon cu nos ta spera di e carera di djasabra bo so djasabra awor hopi hende bisa nan ta bay Rincon di mes djabièrnè ta liber djasabra djadomingo ke men di ta un weekend largo pa nos tur aki nan pasobra djasabra ta dia di djabièrnè ta dia Bonaire. Claro, ta p'esei nos a schuife e fecha. Prome, primeramente nos tabata tin planea pa dia bintinuebe di september, pero teniendo cuenta cu Dia di Boneiru, probechando e cantidad di turista, personanan cu t'ei, maske cu nos tur ta famia, ruman cerca aki di Aruba y Corsou, y sobranan tambe cu a bin pa probecha e dianan, e dushi dianan festivo aki na Boneiru, paso bane bo san sa akinan bo san ta celebra e tur afo, ambiente pa un caba, gozadera. Anto nos tambe a uni n'e parti ei naturalmente i ta p'esei nos a schuif evento hal'e dia shete ku den kual ku a pone tambe ku e lamentablemente mayoria dje garoshinan di Kòrsou tambe lo no por a yega dikon pa motibu dje kambio di fecha di dia bintinuebe pa dia shete el a fòrsa un tiki anto pero masa ta gana semper serka nos e masa a pidi e mayoria Ta kontentu ku e fecha, anto nos mester sigui ku e mayoria. E menoria naturalmente ta kai den desventaha semper e ora ei. Anto pa dia shete aki nos ta premirá di bai bira e di tres edishon mas grandi ku tur, pasobra esei nos ta hasiendo pa keda engrandesé e deporte, keda hasié grandi pa Boneiru disfrutá i tambe tur e bishitantenan pendiente pa e internashonalisá su mes. Ketu bai esei ta e meta i e focus, e no a kita, le no kita tampoko. Ni ni maske kuantu lucha ku traba presentá den kaminda, nada lo no por para nos, pasobra nos ta sigui ku fe. Anto si bo tin Dios, bo tin tur kos. Tur mainta ku nos lanta ta orashon, despues trabou, ta nifiká ku Dios, e e dia ta den Dios su man. Satanas ta keda purba, pero e ta keda top'é parai. E ta keda top'é. No, nos ta mira Satanas na diferente kaminda. E tin su su e sekuasesnan. Sí, e tin su kwòt, su squad ku su tim harmá. Pero ora ku nos yega e Spiritu di Dios den nos i ta hopi fuerte ta dal e tumba, anto semper Dios ta sali vensí. No ta nos, ta Dios. Nos ke tuma honor personal, sí, ta David a hasié, sí, ta Monty a hasié, sí, ta ken. No. Dios a hasié pa nos, anto nos ta kontentu. Al fin i al kabo e meta final tin ku wòrdu kumplí. Anto esei nos tin satisfakshon komo Burnout Speed Foundation. Pues e edishon aki ta bai bira un grandi, un kayente, anto Pa hacié mas atractivo a bin dos evento mas mará na dje pa nos bay test e aña aki ban purb'é wak con e ta bay ta. Anto p'e sorpresa nan David tin nan cayente aki pasobra e tambe a cumpra su hilchi alto. Lo a saca bay do compadre. Sí, no, jammer, jammer un di nan sí nan a a bariele for di for di mesa. Pa nos laga nos ban spera cu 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 sí pa otro aña nos nos tinele pasobra tin un par di hende un tiki miedu ainda di e cos sí. Ta simplemente tabata un careda di machu. Ya, e careda di machu ta encera hende homber ta bisti un spike di hende muhe cu ta mas o menos un dies centimeter haltu of cuater inch. Anto nan tin cu sali for di finish core bay start. Anto einan nan daña un envelop cu ta mas o menos 250 meter. Nan tin cu core subi. Bo ta comprende? Anto einan nan daña un Na envelop, Kòrsou pero tabata exitoso. Sí. Tabata tin do, na dos ocasion e careda aki. Na Kòrsou ta cayente. Renaissance Hotel en Casino na Kòrsou a organisa uno y tambe un otro organisacion a organise. Tabata tremendo, un hilaridad di otro mundo. Sí, sí. Florendo, amo yega na Hilchi so ya. Sí, sí. Sí. Sí, sí. Hamber riba spike. Correcto. Sí, sí. Un kos hopi bunita. E ceremonia por ni papia. Ai, Awa na ai, man ai, tabata no. bon. Pero al bij al tabata leuk, lo tabata great pa el el a tuma lugar akinan, pero lamentablemente nos ta e di scucha cu e no por bai, pero tin un otro Paso, paso e prome, e prome, e prome da na 2017 e tabata bai, nos tin mas o menos un dieskuater inscripcion di hende homber cu a inscribi pa nan por participa, paso aki nos ke haci un cos leuk. Nos sa cu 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 David ta un homber ta, anto Proba probablemente ku tempu mi tabata mas chikitu mi ta mi ta kana ku spike di mi mama. Correcto. So mi homber mas chikitu awor ki mi ta mir'é ta kana Sí, sí. ku spike. I rato Pero rato bo ta tei mira. Sí, sí. bo ta Rato rato bo ta komo mira Chocoy tambe ta kana ku Sí. spike. Pero e kos ta e kos tin kos leuk. E kos tin ku bira, one, pero jammer ku un organisashon no haña leuk pasobra el bisa ku Asina e mes hendenan por suek nan pia ku ta unu bolbe koke senan, anto e rei nos disi laga e koi kai, pero no tin ku bai bira tantu tantu problema. Bon, e otro unu si ta un ku ta nobo awor aki, so nos a probecha tambe dor ku tur, segun mi tin mas o menos setenta i piko motorcycle di Kòrsou ta bini, 30 i pico di Aruba, di Boneiru, esey nos por bisa. Dus tin mas o menos riba shen motorcycle. Motorcycle. Si bo ta na cas para, Ja. anto si bo tene un, un tipo di Sonido. zonido, Tiki, hey, tiki, bo ta tiki, bisa, tiki, tiki, hey, tiki. e motorcycle nan di di Boneiru, Ta nan ta pasa. pasa. Awel e biaha nan ta pasa na e Seru di Rincon, cuminsa di ariba bin abou. Mi mama. Tur hunto. Anto p'esey nos a dun'e e nomber, Bike Sound Explosion. Anto ta un kos ku mi ta kere ku tur hende. Eksakto, E si. sonido di motorcycle. Ey, anto einan mi ta ke pa tur hende por tei pa nan por sinti kon e motorcycle ei ta pasa. Ki ora ta pasa? Ki ora ta pasa? Nos tin programá dos ora, nos tin ku kabia haña konfirmashon ku ta parti meinta òf ta parti su parti meinta nan tin nan liber. Anto parti atardi si nan tin ku yega Rincon. Anto mi ta kere ta na e momento ei ku nan yega Rincon. Ta mas ideal tambe. Anto e ora ei nos por para e kareda anto pa nan por pasa e ora ei pa tur hende por sinti e vibrashon tambe ku ku di e sound bike explosion ei. Ke ding ta fabuloso, tremendo. Si, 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 e ta un kos hopi great ku nos por mira. Nan tambe ta hopi kontento ku nan tambe por bai partisipá tambe. Nan a hinka nan den nan programa tambe. Tremendo, tremendo. Sí. Tin un kos mas tambe ku e aña aki ku nos haña el den pitu ku e ta base, nos ta base ta tra tratando riba dje awor aki ku prekario. Nan a laga nos dos aña sin kobra nos prekario pero awor aki sí nan a kobra nos prekario. Ta signifiká ku. Prekario, pa tin ku paga pa por hasi uso Pa di nos e. por inter e e pista E pista ei. No ta komo ne? Oké, bon, nos ta oké kuné. Pero aña pasá nan a kuminsá traha stelashi ku eseinan. Anto e stelashi ku esei ora nan a bai ta tin un par di kos a keda atras. No nos mes mester a ruim nan op. Obligatoriamente awor aki nos tin ku bisa ku tur hende ku bin ku traha stelashi ku tur e kos nan tambe tin ku kontribuí pa ku e prekario ei ku ta tres dòler pa vierkante meter ta lokual ku nos ta pagando tambe. Esun ku ta bin bende kos tambe tin ku paga? Su ku ta bin bende por ta su pastechi, su su kroket, su lumpia. No, no, esei ta esei ta simplemente paga e e kasita ku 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 nos ta buta disponibel pa nan. Esei so e tin ku paga. Pero pa nos hasi kos atractivo, so e kos tin ku bira leuk i nos ke pa e kos bira grandi tambe, nos hasi atractivo, nos bisa oke bon, bini ku bosnan stand ku bosnan ke bay traha numero decor'é hacié bunita anto nos ta laga un persona kore wak kua ta esun mas bunita kua ta esun ku buta mas ambiente anto einan nos ta regala nan un un premio na final des significa ken ku ke bin bin traha na stalage e ta posibel bin ta regla safe tur kos bunita esun ku e buta ambiente. Ey, nos ta regala algo pa ora ora e careda caba. Ok. Monte, dal un pida no. Mi ke mi ora bo ta e koe ta bay sali asina ki mi bo ta anima e koe no mira ki amo e e. No, e ta cayente, e ta cayente. Dicon? Paso bo mester di tanto yamamento y otro for, anto ora e momento di berdad yega, e tension ta den mi mes tambe, no? Paso semper, semper mi ta bin algun Bo dia adrenalina ta delantá. alto. Si, semper mi ta bin. Algun dia adelantá pa asina mi tambe por eksperensi'é, kana sam sam asina ki den e último trayekto bai yega n'e fecha. Anto ora mi mira kon Farid ta yama ken afó, ken ta bin, bo tin e Kai Morto, bo tin Red Bull, bo tin e Starlet, bo tin ta tin kuantu mas nan ta ta basta nan ta. Basta ta. E Muskita. E Muskita. Si. El a traha un auto, el a traha un garoshi ora ki di mi tin ku bai abou, ami ku James Kroon. Si, nos tin ku bai abou. James Kroon ki banda mi ki bai. Mi bisa banda mi ta brinka tanda lijn, a di ku mi wak ku tanda lijn bo drive bai pasa di hende na hoek. Sí, bo sa esei ta, esei ta, esei eigenlijk ta esei ta e idea, no? Ku nos por inkorporá diferente hende den nos komunidat. Mi no ta bisa hende haltu, pero hendenan konosí ku semper bo ta topa nan tambe. Por ehèmpel, su komo ku IMF tambe lo ta bai abou den un garoshi. IMF ta bai abou, pero e ta bai abou ku breaking news. E ta bai abou, Tante ta bai ku mariachi. Nos tin Aliano tambe. Aliano tambe. Aliano tambe ta gosta. Kuantu garoshi nos tin ta partisipá na tur mas o ménos? Awor aki, awor nos ta para na 36. 36 garoshi? Si, si, nos para na 36. Ainda tin mas tambe ku, wou, mi mes ta trahando un awor aki, mi ta spera pa djabièrnè e ta kla. Bo ta bo ta koperashon tòg? Pasobra mi ta mira poko di Farid ta bini ku un un hoben di kinan, el a haña outo sete duna pitu, el a duna lus, el a duna kiko, el a duna kiko. Sigur no, Ke men nan men bo ta koperashon. Sigur, sigur, Ya, sin ya, ya. duda, sin duda. Wak, e ta un kos great. Ku evento si. Si, si. Si, e ta un kos great. El a Bonaire gar'é, bras'é, hasié di nan, anto nos ta hopi kontentu ku e parti ei mester bisa. Tur hende ta dunando nan aporte, nan granito, kon chikitu òf kon grandi ke ta, importante ta ku bo a koperá. Ba duna algo. Anto nos ta balorá i apresiá kada un dje eseinan. Anto tin un grupo tambe di e muchanan spesial tambe ku ta bin. Sí, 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 FKPD. korekto. Ta e FKPD, hopi mes ta sí. traha e garoshi nan banda. Dos garoshi. Nan partisipá ku dos garoshi. Sí, para ketu Sí, yu sí, sí. kayente. Nan ta entusiasmo pa nan ba pa Sí, kaba no. sí, sí. I Sí. outo sete duna nan Anto tur no e balo puro ta nan. shirt nan pa nan por bai para tambe kan di kabi pa Por por eso. bira nan. Exacto. No balo ta No nan. balo ta nan. No, no balo ta nan. Sí, sí, Awor sí. bo bai outo sete su showroom no bo kere ku ta outo so de e garoshi tabata den showroom. Sí, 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 sí. Sí, sí, nan ta trahando riba un mas awor ki bo comprende. Danki, hopi danki na nan, hopi danki. Nos ta aprecia e parti aki. Ojalá si tur cos cana bon pa siguiente aña cu nan, cu nan finansa cu nan por coopera mucho mas tanto despues cu mas hende. Pero nos ta aprecia, nos ta aprecia. Hopi, hopi danki na hendenan di Auto City. Sí, y nos tin, nos tin e aña aki tambe, nos tin Jong Bonaire tambe. Jong Bonaire a prepara un par di cu su brassband, no? El a prepara un par di, un par di cantica of disco cu nan ta bay estrena e riba nan. Anto nos ta bay tin un stoet, pero esaki ta un show. Ya, pa motibo cu aña pasa, 2017, 2018, nos ta tin un kai morto. Mi sa cu por ta corda Sí, esey. ah, sí, kai morto, Sí, sí, e kai morto ey ta, e yama Deadshot. Sí, Bo sí. ta comprende? Anto awor aki Farid a bin cu un cu yama The Car. The Car. Anto The Car tabata un auto cu na diesnuebe shete shete net un pelicula di dje. Un pelicula Cu ta di dje, sí, sí. diabolico cu Sí, ta sí, sí. bezig ta. Pelicula, auto cu ta core su so, si bo ta mira Sí, driver. exacto. Anto e ta mata tur hende, E ta ningun mata, hende ta ken. sí, E ta sí, mata correcto, tur hende, sí, bo sí, hoor. correcto. Anto, pero despues e e final di e pelicula el a el a el a cay den abismo, anto tabata cla Cla tambe, caba, sí, bo hoor. correcto, sí, sí. Pero probablemente el a resucita na Boneiru. Na Boneiru. Sí, Ya, el a ya. resucita na E Boneiru, ta anto back. Sí, e ta seca Farid. Anto Farid a dicidí di atendé kuné. El a activé. Anto ta bai tin un stoet awor aki, e brass band ta bezig ta toka. Ya, anto despues bo ta bin haña The Car su tras, despues bo ta bin haña Deadshot su tras. Anto yo rimbi di no, ta falta algo mas. Yeah. Pasobra ei, paso The Car ta ei. Deadshot ei. Deadshot ei, ta kiko mas? Mester tin algo mas. Yeah. Ta e kelder. E kelder, si, si. Kelder di dos boka. Di dos boka. Anto nos a disidí, nos a ban traha un kelder di garoshi dos boka. Dos boka. Anto di nan ta bai den e studio. Un kos masha great mes Tanta Lenny, bo. ba tende si, Tanta Lenny. Ba tende, tin, tin, tin The Car, tin Dead Shop, tin kai, tin kelder ku kone. Si. Ba despues si drumi den kelder bai abou. Ainda no? No, dos boka. Di Dos, dos seno, dos seno bo bai den dje. Tanta Lenny, abo bou mi riba. Si. Pero despues so ta e vakatura ku nos tin abrí. Ta buscando hende pa drumi den e kelder, ta buscando folesto, ta buscando. Awor, awor tin, tin, tin tambe dor cu, dor cu e auto yama The Car, e tin su nomber. Anto e, e, e cai morto tin su nomber, Deadshot. Deadshot. Anto automaticamente e kelder tambe mester tin su nomber. Sí, sí, sí. Anto nos ta duna e nomber, nos ke Boneiru bek. Nos ke Boneiru bek. Cayente. Pero huntu kuné saka bo son. Saka bo son. Kela ta bay bira, nos no sa, pero nos ke Boneiru bek den e kel. Den e kel. Hone, awor kon kon ku bo but'é, kon mi sa ta un puzzle, sak'é, Sak'é. pero asina ta bay ta. Ok, orario ku kos ta kuminsá? Diesunor, diesunor kos ta kuminsá start, pero fo'i den meinta nan por test bay bin wak ahusta aki aya aya, diesunor nos ta kuminsá ranka ku e juniornan promé. Ok, Sí, ya basa e shen meter. Basa pone tire tur caminda moda cu ta tin e chance cu ta para e tire pero wak e tin hopi hende ta bay wak careda di garoshi. Sí. Awor un da momento tur un por mira ke ta bay dilanti de de tire con ta con ta controla un tiki. Bo sa el a wordo educa pasobra e prome bia 2017 monte ta tin hopi problema cu nan. Hopi problema cu nan. Sí. Mester warda hende habri Despues, habri pa exacto. careda bay. Desde na 2018 el a mehora. Anto mi ta kere 2019 e nan ta muchu mas mihó pasobra awor ke nos tin dranghek, nos tin un parti ku ta di dranghek, anto e sobrá ta bin tayer ku pion. Despues di tempu no ta posibel pa pone manera tribuna anto bo ta kobra hende pa sinta den tribuna? Pasobra na Venez na Colombia mi ta mira e show di autonan antiguonan ei, nan ta pone manera tribuna asina ke anto bo ta paga un un kos chikitu bo ta bin sinta bo mira. Pasobra no ta tur hende por No ta tuenda porque ta para den e solo no, ta tuenda ta bai ke tribuna. Si. Si. Ta p'esei nos bisa nan tambe, ey bin ku bo klapstoel, bin ku Ja. bo sinta, bo sa kon, asi bin ku bo jug, lo loke Loke. loke bo bo por bin Bo kuné. por kuné. Pero nos ta ban trata si pa e di edishon di sinku, ku ta sinku aña, pa nos yega pa internashonal. Internashonal. Si, si. Esei Ya. so ya nos a invitashon kaba, Farid ta esun ku a haña nan, invitashon di Red Bull na Hulanda, ku nos no por bai. Anto nos a haña invitashon tambe di un otro na Colombia, un organisashon, pa yanüari ku nos por bai tambe, nos por partisipá. Sa ta pensando? Si. No, nos a haña invitashon kaba, di tur dos kaba. Pero bo bo ta bai esun na Hulanda, pero esun na Colombia. Esun na Colombia ku ta ku ta febiuari, ku ta febiuari si, esei si mi ta kere nos ta nos nos tin un par di garoshi pa bai si. Pa bai si? Si. Ok. Si. Ami ta un sigur ku lo bai. Tremendo, tremendo, tremendo. Si. Farid tambe ta un sigur ku lo bai tambe. So ta Farid esun ku ta haña tur e mailnan ke eseinan. Foral parti di internashonal. Ok. Di Canada tambe. Awor ki mes tin un un meneer ku ta Organisá, pero e ta di San Francisco. El a bin, ey, el a bin especial pa e careda aki. E ta aki caba, el a yega. Di San Francisco, di Merca? Sí. Ok. El a yega caba te hasta el a test un di e garoshinan tambe, di un di e testnan cu nan ta tin siman pasá, djasabra Man, oh ey. man. E di tremendo, e di e cos cu e ta gosta mas tanto cu na finish, Bo no a yega ainda for di e helling. Sí, sí. Ta kor bo kaba di pasa e finish, e ora e helling ta bai ta bai um, stop. Ja, ja. E ta bai muri e ora. Bo Ja, anto e ok. kos helling e mas mas bon mes. Anto el a bisa tambe si nos lo haña e dos bochtnan ariba, lo ta tremendo tambe. Pero atrobe nos peritonan ku um, di Boneiru no ke pa nos Kue e bògnan ei pasobra nan ta peligroso, kiko ku tòn bo algu así. Ta esei mi ta splika bo un ratu na di muchanan ku no a den kura ainda. Perfecto. Bo mester pensa ku ta positivo, Sí, pasobra ke tu nos ke pa e kos bai nèchi nèchi, ma Sí, mester ta. sí, eksakto. Parti final di nos entrevista, den ora pasa, pero òl bei òl nos ke pa bosan tòg Invitá e e públiko, invitá e e e e siudadano boneriano pa e bini, bin wak kareda. Mi tin sigur ku no tin kamin pone hende. Pasobra ami a bai esun di dos ku ta tin, mira aki, mi ta asina aki pa mi wak, ta tan, mi mesa haltu, ta tantu hende. E lugá tabata choriá ku hende. Mi a mira un monte ki ta pone nan, no keda asina aki. Ki ora e pasa? Ta cayente. Vooral, vooral e parti final. Hesus Sí, vooral e parti final. sea. Sí, tremendo. Man. Wak, ami loke ku ami ta ta pidi pa um, e kos ki pa e bira un kos di famia. I komportashon tambe Tur semper bai. hende, sí, tur hende bini ku nan yunan, nan ñetunan, nan subrino bini pa bin bin komo famia. Bin animá bi wak pasobra ta bai tin un par di meñan tambe ta bezig parti regalo ku tur e kosnan ei. Dus significa e muchanan mester por bin pa nan por disfrutá, pa nan por pasobra pa nan por sinti e kalor di garoshi ya mañan djus ke nan tambe por drenta den un garoshi tambe kore. Ok. Esei ami esei tambe ta esun ku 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 eigenlijk ta deseá pa mas tantu famia por yega. Anto mi ta gradisí Monty tambe p'e ora aki, mi ta bisa e públiko, pasobra Monty ta esun ku ta atendé e asuntu tambe na Kòrsou, Monty a hala masha hopi hende mes bin kuné. Boneiru. Boneiru. Si. Tremendo. Masha masha hopi hende mes. No, ta bon. Great. Monty, Sí, comenzá. Bo no. último palabra. Bon, un bia mas Boneiru danki pa e aseptashon ku nos a kana yega te na di tres edishon kaba ku rumbo pa di sinku i di dies edishon. Nos kier a gradisí bosan inmensamente un bia mas. Kada bia nos ta keha, reklamá, un tin kaminda di bai ku pa henter famia etsetera. Ata evento nan ke fòrsa nos, pusha nos di tur banda pa kuminsá kobra bosnan, pero nos no ta hasié, nos ta refutá e desishonnan ei kategórikamente. Nos ta lag'é liber pa bosnan drenta bini únikamente awor aki lombra konti muraya. Mester kobra tres simpel dòler pa meter pa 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 bo konstruí algu. Konstruí ku famia asina bo tin chèns di gana bo sèn bèk òf muchu mas bèk di lokual ku bo a paga. Ke men ban hasié gezellig di nos mes ku nos mes. Si abo ta bin ku un paraplu i un stul bin sinta esei ta gratis. Bo ta bin bin sinta i disfrutá, have fun i forma parti di historia. Kada un edishon ta wòrdu marká den buki di historia. Ora ku nos ta sinta aki binti, trinta aña bèk sin djente ta komentá, nos ta keda kòrda ku bo tambe ta tei i bo a presensiá i bo tambe por hari gosa huntu ku nos i forma parti dje kòmbersashon ei aki binti, trinta, kuarenta aña ku Dios su poder. Ta nifiká bin huntu ku nos, bin forma parti di historia, bini pa nos ta huntu, adrenalinanan altu pa nos grita, hari, lanta su manisé sin stèm. Bebe te ku la monchi klara pa djaluna nos bai traha bek. Si ta dia liber ta long weekend bo tin derechi por bai all out. Korekto. Klaro ku si, klaro ku si. Un bia mas hopi danki pa e aseptashon. Anto di parti di Burnout Speed Foundation un brasa grandi pa Boneiru, un sunchi gigantesko. All by all nos ta keda positivo, no wòri ku lokualnan ku ta bin ke trabanan. Nos a bula pasa nan ku Dios nos dilanti. Nos ta sigui perseverá. Pa nos yega nos meta internashonalisá e karea di garoshi, anto p'e kos bira mas grandi pa Boneiru. No pa nos, pero pa Boneiru e ta i e ta keda di bosnan. Hopi danki di kurason. Bin kayente, un bon animo, hopi speed, pa bo mira drama trai drama ruman, no ta wega, pelikula! Danki Monty. Danki Un Paul. kos, un, un kos mas tambe ku na, na akorda mi awor awor aki, Sí. um, ku e keuring lo tuma lugá djaweps for di mitar di seis na Kralendijk Auto Parts riba e plenchi di Kralendijk Auto En Parts. dat keur tur e Sí, garoshinan ku ta tur partisipá. garoshi bini pa asina ki nos por keur. Dus for bo bini um, pa mitar di seis ei, dus sinku ora i trinta nan ta bisando mi aki, anto Laga mi wak, no, sinku ora i trinta, no, nan ta bisa mi for di, no, for di mitar di sinku. Mitar di sinku, Si. kuater ora i trinta. Si, kuater ora i trinta. Nan por bini, nan ta keur, sigui bai no mayor. Nan ta haña nan, nos tin un keuringskaart pero di plak, nan ta Ja. plak riba e garoshi, fuera bo keur, bo ta kla. Bo tin chèns, si bo no keur bon, bo tin chèns pa bo bai drecha bin bèk atrobe i mehinta djasabra bo ta wòrdu di keur yori. Òf nos ta bai te serka bo mes, Pa nos por a keur e garoshi tambe. Ta bon pa nos pone un tiki énfasis shonnan ti e kambio, tuma bon nota dje kambio, nos ta keur awor na Bonaire Kralendijk Auto Parts. Exacto, Einana nos ta keur. Tin un kambio shonnan, atenshon, djaweps, esta mañan ku Dios ke djaweps pa mitar di sinku na Kralendijk Auto Parts e keuring a muda i bai. Einan nos ta keur. Tuma bon nota dje cambio, un boca bisa otro por fabor. Danki. Ok. Danki na bosnan pa bini. Nos sa cu e dia ta largo, bosnan tin otro compromisonan tambe, na otro radio emisoranan tambe mas cu claro. Y mas cu claro nos desea bosnan tur cos bon. Nos lo ta ey, e Carrera di Garoshi ta un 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 ambiente total tin ora tin Carrera di Garoshi y por mesa nos ta ey tambe fetrempan pa nos arma nos netnan tambe pa asina ey e nan por tin nan fresco, esnan cu a hür e tentnan pa asina ey Organisashon tambe ta bon kubrí ku tur e e solo ku tin ku e rayonan di solo no ta yega serka nan ku nan ta nan ta disfrutá. Danki na bo un bia mas. Danki pa semper bai porta ta ancho abrí pa nos. Ki ora ku nos yega anto bo tambe. Hopi éksito pa futuro. Sigui ku e bon trabou. Master. Danki. Kayente, kayente be. Day one bo tabata seko no. Tei kayente. Hopi bon. Sende mes. Danki, danki. Esei ta enan di Bonaire. Bernal Speed Foundation kaminda ku nan ta bai organisá Kare di Garoshi e di tres edishon i bo mes por atende, bo mes por a kasi mira kaba ki klase di narashon bo ta haña bo, ki klase di vibrashon bo ta haña bo kuné ora bo ta einanan i e garoshinan di Boneiru i esunnan ku ta partisipá den tur e evento aki ta bai ta fabuloso i tambe e motorcyclenan tambe. Nan tin nan espasio pa pasa mei mei di e publico presente tambe. Tur e Harley Davidsonnan di Kòrsou, di Aruba, di Boneiru mes ke mei ta bai bira wea penden total total mas ku klaro. Otro lado ku Dios ke nos ta riba ilchi. Bon. Te ki rato. Nos ta bai pa un korte, Jesus ta back. I nos ta bek den nos seshon di deporte mas ku klaro. E selekshon di Boneiru a sali awe mainta pa arma na Isla Kòrsou pa enfrentá British Virgin Islands. Mandy, nos ta tei na airport, nos a tin un reunion y nos a tuma nota di diferente hungador cu a yega aeropuerto Flamingo. Ta tin señor Valentin tambe, ta tin señor Blue Chirino tambe nos por a mira. Nos a mira algun hende cu a bin dispedi di e hungadornan. Bonaire ta hunto cu Bahamas y British Virgin Islands. Den grupo J, den grupo J, Boneiru ta hunto ku Bahamas i British Virgin Islands. Wow. Ora mi mira e nomber Tante Lenny di Bahamas, bo mira ki horkan Dorian a hasi ku Bahamas Tante Lenny. Ami sa ke nan kita bin bin gabala Tante Lenny, pero ta un desaster. Un categoria cinco cu a pasa riba e lugar aki tanta Lenny mi ke menta tin cu bon trafico aki tanta Lenny bo a mira na bo a mira riba video bo a mira na television con e cos e hurcan aki haci cu Bahamas el a kibra delas nun co tanta Lenny no ta wega ora mi mira e nomber di Bahamas hunto cu Bonaire hunto cu British Virgin Islands mi ta bisa Dios tata dushi. Ku hende ke ta biba riba lugar ei tanta lani ta milager pasobra e kos a pasa tanta lani ku un furia. Ta mes ku bo mira manera un landfill tur kos benta tur kaminda tanta lani. Homber bo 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 kurason ta bira chikit tanta lani. Bo mira tantu rommel asina tanta lani. Hombre ta wega kategoria sinku a pasa riba e nan aki tanta lani. Kibra delaste un kos. Man. Dios para nan aki amo. Dios, Dios yuda nan ku nan por sali for den kataklismo aki. Un, un kos enorme a pasa na Bahamas. Bahamas ta un desaster. Mas chega mester hopi yudansa. Hopi yudansa mester pa e lugar aki. Kere mi. No ta wega tur kos praktikamente kibrá. Wow. Tin ta bisa mara un orkan por pasa aki banda. Konosé furia di orkan ainda. Hm? Orkan kategoria sinku te kategoria mas altu ku tin. Dieskuater ora la keda riba nan. Pontnan kibra tur kos praktikamente. Mas pa lokual ta deporte, esnan ku a bai ta trainer físiko Alexander Chano Rafaela. Team manager tabata Gilbert Alberto, fisio ta Gregorio Bano Pourier, hungadornan ta Richardson Frans di Real Rincon, Jervin Clara di Flamingo, Albercito Sicilia di Uruguay. E tres promenan ta keeper, segun ta menciona aki nan. Tin tambe Sigrel Burnett di Uruguay, Rilof Yanga di Real Rincon, Robert Berendse di Uruguay, Marnek Eustasi di Real Rincon, Jamison Santiago di Real Rincon, Rudolf Castaner di Estrellas, Wenclar di Estrellas, Tin tambe Adi Silberi di Real Rincon, Edsel Marta di Real Rincon, Giovanni Macay di Vespo, tin tambe Omar Semeler di Uruguay, Nigel Coffey di Flamingo, Jerven Coffey di Flamingo, Derek Lugo di Estrellas, Jerson Trinidad di Vitesse, Jarnick Beckman di Flamingo y Dirksen Pal di Real Rincon. Esei tin jugadornan ku a biaha awe meinta pa Kòrsou. Mientras tanto Kòrsou ta preparando pa djasaba por enfrentá Haiti. E Tòmtòm Akutnan di Haiti kontra Kòrsou djasabra awor. Esta un partido den Nations League. Haiti ta konosí ku no ta fásil pa gana. Pero e selekshon di Kòrsou tambe ta Disponé di hungadornan aun mas miyon ainda. Sigur e hungadó bakuna ku nan a haña awor aki ta tin un bakuna kaba awor aki tin di dos bakuna bini. Hungadornan sumamente talentoso ku ta hunga den segunda divishon na Inglatera ku aspirashon pa bai promé divishon na Inglatera. Ke men di? Hungadornan profesional profesional y e hungador aki nan ta bisa cu ta basta dia nan ta trae dje caba y awor el a incorpora su mes den e seleccion di Corsou e hungador aki di fam Bacuna. Wow! Bo sa bira interesante pa wak kon ta bai draai ku e selekshon di Kòrsou aki kontra di Haiti. Mm, tremendo. Kos ta bai bira interesante djasabra awor. Ya bo sa. Pa lokual ta trata futbòl, Neymar a yora ora ku el a haña sa ku Paris Saint-Germain no ke lag'é bai Barcelona di ningun manera. Ya, Verratti i Rabiot a pasa den mesun kos ku nan ta informá. E situashonnan ta bisa entre e brazilero Neymar, su kompatriota Leonardo ku ta direktor deportivo lo ta hopi tenso. Ney mester komprondé ku si Leopardo ta traha riba òrdu di Sheik, Nasser bin Chabal Hamid Haha Kalafi. Ta con esey tambe. Mira mi morde mi nomber aki, mi, mi lenga aki. Ya, un tin modo di haci. Ya, Leonardo ta riba, riba manda di Sheik. Ora Sheik bisa bay links, bo tin bay links. Bisa bay rechts, bo tin bay rechts. Tin modo di haci. Nan ta bisa e e sheik hòmber piedra di Paris Saint Germain, Nasser bin Charim Al Khali Khalafi, di kende ta konosí ku ora e hinká bo den kouchi di oro ta kasi imposibel pa bo sali. Wiu, wou, wou. Well, Neymar ta den kouchi di oro anto. Well, mes, es esta jaula de oro compraste para mí. Laat bai ta kama e señora otra vez. Ah, e señora ku ta kanta. Ana Gabriel, esa jaula de oro ta inka Neymar ade aki. Primo, Juri, ta inka Neymar den jaula de oro aki. Rio de Janeiro, Neymar ya a baha, a biaha pa Brazil pa despues sigui pa Merca pa trata na lubida frustrante salida for dje ekipo di Paris Saint-Germain. Ta momento pa bolbe of bolte pagina, pero Neymar parse no ta lubida. Segun a keda informa ayera ariba e portal brazilero de deporte, Neymar ta Culpa Leonardo cu e director deportivo di Paris Saint-Germain su salida cu a fracasa for di ekipo di Frances. Well, well. Ya. Bo por culpa niun hende awor aki. Ya. Bo ta tei na Barcelona, bo mes a bay, bo mes a bay pa Paris Saint-Germain. Ene, a tanta Lenny. Yo manda e cancion pa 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 Neymar aki. Culpa mi numa, culpa mi numa, mi ta tuma tur falta riba mi. A tanta Lenny. Ay ay ay. Bo wak e split den mi cara, wak e balki den bo wowo. Bo ta tei na Paris, bo ta tei na Barcelona, bo mes a dicidi di bay Paris Saint Germain. E doshi 20 miyon de transaccion Euro, esun mas grandi ku tin te ainda a pone bo bai. Awor bo ke bin bek ya. Tanta lei di esun ku bai feje nunka mas por regresa. E tanta lei di ta traha kouchi di oro, ta traha kouchi ku porta pa abi laga nan bula bai. Ora bo bula bai si bo sinti bo bon bo ta wak kiba ta basi. A tanta lei di ke se buela tanta lei di. Ai ai ai. Saludo pa tur esnan den sintonia di 94.7 Bos di Boneiru. Pendiente pa mas pa locual deporte Ozzie Albies cu un hit den su actuacion di ayera. Sa di empuha un carrera tambe pa su ekipo. E curasoleño Ozzie Albies. Jeremy Profar a termina temporada cu 10 homerun segun nan ta informa. Didi Gregorius cu homerun di 3 carrera pa yuga Yankees gana. Sander Bogaerts sin hit den su actuacion ayera. Ho Didi. Ami wak e standing den baseball. Mi na be standing mesora pasobra ta e ultimo luna di september aki cu baseball ta draai pa locual ta trata baseball di Grandes Liga. Y despues nos haña e playoff nan. Bonaire su wega ta tres or. Ta kon Bonaire ta keda haña e orario di merdia ei? Wega di Kòrsou ta seis or òf ta shete or. Éksito. pa Boneiru i forsa den e kalor di solo ei. Esei ta e kos no. Boneiru tin ku bin bai hunga na Kòrsou, Aruba tin ku bai hunga Kòrsou. Drecha e kosnan ku mester drecha. Kita e eksigensianan. Nos a papia ku Luta ayera, tin un par di eksigensia un poko ferfelu si. Pero ta yega un momento si ku e selekshon di Boneiru mester hunga dilanti su públiko. Ya. Anto bra mester bai da drecha e kosnan ku tin ku drecha. Wak ta kiko ta e kosnan ku nan ta eksigí ku ta tiki ferfelu pasobra kere mi. Nos tambe tin gana di wak un wega di e selekshon di Boneiru na kas. Danki na kolega Ryan Frans ku a manda e Parti ba mi pero nos tambe ke wak Boneiru na kas ya pero atrobe yen exigencia yen kosnan ku ya no ta fácil pa kumpli ku tur den un solo un bia mester bai poko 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 bo ta manera bo bo ta bo manda den kuebi den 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 bura den den boki leon ya ta wak bo wak kon bo ta saké poko poko. Esei te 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 baina nan manera ta bisa. Weh. No wak kon Bonaire ta hasi. Pendiente pa mas pa lokual deporte, deporte mi 94.7. Den US Open, Bannick a gana Vekic. No, si ta prome set, sorry. Wega den, 4-3 e prome set ta. The first set. Djis aki ratu ta hunga Berenetti kontra Monfils. Despues ta hunga Andreescu kontra Mertens i Schwartzman ta hunga kontra Rafael Nadal. Pa ocho ora i trinta. Esei ta un bon wega. Wak Rafa Nadal hunga españó ku ta esun mihó den tènis na mundu maskulino na e momentunan aki. Wèl wèl. Laga nos wak aki. Nos ta wak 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 wak. Beisbòl di Grandes Liga. ESPN. Nos tin ku wak ku nos ta haña e standing den beisbòl di Grandes Liga mas ku klaro. Yegando riba nos orario tambe di kumpli ku nos sekshon di deporte pa awe. Ya, sta buskando pero ya no ke habri ke men nos tin un problema ke parti ei. Pa nos haña e standing. Pero Yankees ta komodamente dilanti. Yankees ta komodamente dilanti. Enton bisa ku Yankees ki ta bai klasifiká pa posttemporada fásil fásil. No ta bai tin niun problema pa e New-Yorkinonan. Esnan di Bronx, sí, esnan di den Bronx, sí. Klaro, no ta bai tin niun problema. Ya bo sa. Pendiente pa mas di Deporte Mila 24.7. Un saludo pa na Venezuela, den sintonia di nuestro programa deportivo Deporte Mila 24.7. Estamos en el aire. Ya, ya. Nan ku ta sigui nos di skina pa skina. Tur kaminda. Colombia tambe nos haña reportahe ki nos sigui nos for di Colombia kinan tambe. Kemendi ta basta movishon tin pa lokual ta trata e programa deportivo aki Deporte Mi 94.7. Eksaktamente kuantu or tin? Kuartu pa! Den studio di Mi 94.7 kemendi no hay tiempo para mas. Tin tempu si pa nos pasa nos kasnan komersial ku ta hasi Deporte Mi 94.7 posibel. Te aki nos seshon di deporte, djis nos ta bek ku mas e parti final. I mas ku klaro tambe ku nos tin Carniceria Latino. Nan a bin buska e voucher na lei, mi mira e voucher. Nan a bin buska e voucher, si Bomba a bin buska e voucher. Ya, ya. Bomba a bin buska su voucher. Ora bon, mi ta bisa bosan fe trempan, mañana sa rifa e karchi na lei. E karchi di grupo Tanten ku ta bai dal duro na lei. Grupo Tanten, ya. Grupo ku ta move den comeback. Zozo Ranch na lei. Nuebe or pa tres or. Bailadores, binti dòler na lei. Bo a kuminsá train, bo a kuminsá train baile Tante Leni, bo ta bai, bo ta bai, bo ta bai Tante Leni? Aki na Bos di Boneiru kina Bo a nan kuminsá train den, pa. sí, den programa di, Esta di, bon, di Glenn? di Glenn. Bo a kuminsá manda e kosnan Tante Leni p'e nan bai baila dia Un shete mundo, or. un mundo diferente. Mira aki, un hombre, mi a balia aki den. Bo a baila Tante Leni? Mi a bisa Glenn pa balia, Glenn dijo, laga mi awor, ke mi kurpa ta malu. Glenn, Mi di, Glenn. mi si a train. Bo si a train. Ay, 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 Glenn su kurpa ta malu. Sí. Jesus, eso lo ba Glenn kier ta Albertina. Poko dia manera dal nos un grito y nan nan koe deporte ku kiko ku torno. Glenn ta manda e konan skerpi be nan. Pero al be al, no olbida riba fecha dia shete di september e tremendo fiesta DJ Micho Live ya hunto ku grupo Tanting nan toka igual igual ku La Perfecta. Bo yeba La Perfecta? Awel, e nan kita mesun kos ku La Perfecta ruman. Nan ta koka mesun kos ku diferente integrante den dje ku a forma parti di La Perfecta. Enton Mister Icho tambe ta den. No, no, trankil. Bai bo fiesta na Soso Ranch. Pèrdè pa bo pèrdè. I mañana nos ta rifa e karchinan pa bo bai fiesta. Ok. Alta Cruz Services mas ku klaro di Gacha ku Wichi. Yebando of hibando bo kartanan den porta di bo kas praktikamente. Bo brievenbus korekto nan tin ke den dje pa no tin nada di komikitas mi nan ta bisa. Alta Cruz and Services BV ku nan telefon shete uno shete ochenta i ocho ochenta i nuebe. Párate kieto, solo pa gacha ku wichi am. Kiamba, dos ta keda inseparabel nan tanto pa ku nan Alta Cruz Services mas ku klaro. New World Supermarket, Cerca Long Chun Chang Zeng, asunto di comestibel. Bo mester saba di wak agarra di garoshi, bo ke cumpra bleki pinda, bo ke cumpra chips, bo ke cumpra juice, bo ke cumpra bons bons, ki mas bo ke cumpra? Bo ke cumpra tambe, ke men cosa otra be? Biertjes, tur bo ta na New World Supermarket. Pasa bo ta pasa bo jug, Pone bichas na abou, basha ijs riba nan, pone bo kosnan di fria ku ta libonada, juice etcetera etcetera, bai ku nan, ta bo ta kume bou di black den bandi. Umm, kla bo sa. Ta bo nan kare di garoshi ta bai abou, bo bo kier sa ku bo ta un tiki balala, bo kier sa bo ta subi garoshi bo kore tambe. Ai ai ai. Ackerman Auto Supplies hom. Solo pa buchi Eddie hom. E dia ta hari tur dia na airport aya, tur dia ta hari e programa di Tante Lenny ku Palu Hot. Solo pa Edison Hart. Ayina na Aeropuerto Flamingo. Ackerman Auto Supplies tambe ta huntu ku nos. Hyundai, Mitsubishi i tambe Ford. Tur esaki na Ackerman Auto Supplies. Un saludo tambe i un pabien pa Aaron Martes ku a tuma enkargo pisá awe di ta e coach, e head coach, ya, ku ta maneha Sharpshooter pa e próksimo temporada, ya. E ta e kapitan. Aaron Martes, Un trabou no fácil, trabou ku ora bo gana nan ta elogiá bo, pero bo pèrdè tambe nan tin nan kritikánan, ya, i Aaron a tuma e tarea difísil awe di ta e kapitan di ekipo di Sharpshooter, trabou ku su yu tambe a hasi kaba ku ta Gio ku a guia e ekipo na título di kampion, ya. Aaron tur kos bon. Around di Ackerman Auto Supplies mas ku klaro. JC Herrera ku su tremendo kampaña di Amstel wak e skuma dale numa. JC Herrera para te kieto. Mira kita na lijn di buska bo Amstel bo bebe na lijn bo e tapa den bo tin sorpresa pa bo. A taba hisa tapa baña dominó, baña free bottle ku baña di serbes por nada, baña emblema di asuntu di auto, baña wiel, baña kiko, baña torno, ta tur e kos ei tin no. JC Herrera, Párate quieto. Napa Auto Parts tur pieza pa tur auto spark plug platina condenser bearing punt jas Napa ta keda Napa. Bai buska bo piezanan na Napa Auto Parts nan tin awor ki kantidat di tire nobo ku nan kabi haña. Weima Boneiru ku su verf Valspar e verf ka yega i a pega awor ki nan tin un sekshon tambe un baki traha den Weima ku tin yen kos yen speshal. Men tur e konan den baki nan na preis spesial, kuarenta, sinkuenta, sesenta por shento deskuento. Si, si. Ba, mi a bai anda, mi a mira, mi a bai traha yabri, mi a bai traha yabri, mi a mira el'e. Ai, ai, ai. Awel, bai Weima di bo trankil, laga nan traha bo fèrf pa bo tanten, bo ta kana wak kiko bo tin mester den e baki ku tin spesial. Nan tin torobon merikano, nan tin krewa tambe ku ta karga mas liter, men krewa grandi, krewa bon grandi nan tin na Weima Boneiru. Anto na un prijs special special. Sinku galon di verf blanco. Bo por us'é pa den.